Ndili ndi Mulungu amene salephera. Ndili ndi Mulungu amene salephera. Ndili ndi Mulungu amene salephera, amene salephera, amene salephera nthawi zonse. Amen. Yesu wanga salephera. Amen. Yesu wanga salephera. Amen. Yesu wanga salephera. Yesu wanga salephera. Yesu wanga salephera nthawi zonse. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 19 April 2023, subtopic mzimu wa chipembedzo. Mwana Mulungu, dziko langa ladzadza ndi chinzimu cha chipembedzo, and chinzimu chimenechi chapangisa zinthu zambiri kusokonekera. Kuteko ambiri ngati satembenuka mtima, ambiri ngati chisomo sichiapeza, akangomwalira ali pa chipembedzo, believer, aphonyana ndi mparadizo. Chipembedzo chimapha, and ndi Chikhristu chokha, mwana Mulungu, chimene chimapereka moyo. Ambiri aonongeka, believer. Tiwerenga buku la Yohani chapter number 9. Njayitali ndi meyi, tichita mowerenga mojowajowa, koma mpodzadza kwambiri ndi minofu. Chapter number 9, tikuwerenga verse number 15. Baibulo inena kuti, mawu otsogolera, achiritsidwa munthu wosaona chibadwire. Verse 15: Pamenepo ndipo Afarisi anamfunsanso umo adapenyera. Ndipo anati kwa iwo, "Anapaka thope m'maso mwanga, ndinasamba ndipo ndinapenya." Ena pamenepo mwa Afarisi adanena, Mawu avuta, "Munthu uyu sachokera kwa Mulungu, chifukwa sasunga Sabata." Koma ena ananena, "Munthu ali wochimwa akhoza bwanji kuchita zizindikiro zotere?" Ndipo panali kutsutsana mwa iwo. Mwana Mulungu, Afarisi autsutsana, Afarisi sakumvetsetsana, Afarisi pabuka mkangano chifukwa cha m'bale uja amene dzulo tinamuona osaonayi. Ndikupitiriza kuwerenga vesi namba 17. Pamenepo ananenanso kwa osaonayo, "Iwe unenanji za iye, popeza anakutsegula maso ako?" Koma iye anati, "Ali mneneri." Chifukwa chache Ayuda sanakhulupirira za iye kuti anali wosaona napenya, kufikira kumene adayitana atate wake ndi amake iye wopenya. Anafunsa iwo nanena, "Kodi uyu ndi mwana wanu, amene inu munena kuti anabadwa wosaona? Ndipo apenya bwanji?" Atate wake ndi amake adayankha nati, Tidziwa kuti uyu ndi mwana wathu, ndi kuti anabadwa osaona, koma sitidziwa umo apenyera tsopano, kapena sitidziwa amene anamtsegulira maso ache. Mumfunse iye, ali wamsinkhu, adzalankhula mwini yekha za iye. Nkhani yavuta ichi, mwana Mulungu, nkhani yavuta iyi. Oh, haleluya! Verse 25, ndalumpha. Pamenepo iye adayankha nati, "Ali wochimwa, sindidziwa. Chinthu chimodzi ndichidziwa, pokhala ndinali wosaona, tsopano ndipenya." Oh, haleluya! Verse number 28, ndipo anamulalatira iye nati, "Ndiwe wophunzira wa iyeyo? Ife ndife ophunzira a Moses. Tidziwa ife kuti Mulungu analankhula ndi Moses, koma sitidziwa kumene achokera ameneyo." Munthuyo adayankha nati kwa iwo, "Pakuti chozizwa chili mmenemo, kuti inu simudziwa kumene achokera, ndipo anatsegulira maso anga. Tidziwa kuti Mulungu samvera ochimwa, koma ngati munthu aliyense akhala opembedza Mulungu nachita chifuniro chake, ameneyo amvera. Kuyambira chiyambi sikudamveka kuti wina atsegulira maso munthu osaona chibadwire. Ngati uyu sanachokera kwa Mulungu, sakadakhoza kuchita kanthu." Anayankha nati kwa iye, "Wobadwa iwe konse nzoyipa, ndipo iwe utiphunzitsa ife kodi?" Ndipo anamtaya kunja. Haleluya! Tibeke tayima pamenepa. Mwana Mulungu okondedwa omvera, lero tikunena kuti mzimu wa chipembedzo zimene zazunguza dziko, zimene zagwedeza dziko, zimene zapangisa ena kugwira fuwo la moto, zimene ena ngati chisomo sichayendera, believer, nimati ndilize khwerererero, ena ngati Mulungu sakomera mtima, believer, agwira yosongola gahena, ena akwera imene ikutsikira mgahena. Ngati chisomo sichichuluka, ngati satsikamo paradizo, asemphana nayo, asemphana nayo. Dzulo timanena kuti zotsatira zakusaona. Believer, m'passage chapter number 9 pali nkhani ya munthu amene adabadwa wosaona. M'bale ameneyi adali ndi bambo, adali ndi mayi. Mkulu uyuyu chisomo chidampeza, adakumana ndi Yesu gululu, mamuna wa ku Galileya. Atakumana ndi Yesu ali wosaona, nedzo timanena kuti chifukwa cha matenda osaonawa umachedwa kwambiri. Matenda osaona, believer, amakupangisa kuti uluze zinthu. Matenda osaona, believer, amaonongetsa, ndi ambiri adavulala chifukwa cha kusaona. And dzulo tinaona pamene pamofatsa kwambiri chifukwa tinadalitsika napo. Mwana Mulungu, tamvera. Osaona uyuyu, m'bale uyuyu, mwana Mulungu, adazunzika, adavutika. M'bale uyuyu, mwana Mulungu, adali osaona zochokera m'mimba, zochokera ku mtundu, khungu lochokera ku mtundu, kusaona kochokera ku mtundu, believer, zochokera kwa ankolo, ankulo idzi, zochokera kwa agogo. And zimene believer, zimapweteka kwambiri, nzofuna kudziletsa kuti pana kukhunguyi isabwere. Mudza alipo matenda ena ochokera ku mtundu, matenda khunyu ya kumtundu imazunza. Ngati Yesu salowerera, m'badwo umene umangokhala wa khunyu, ndi amangoti alanda agogo awo, ankulu awo adali akhunyu. And matenda kumtundu mtundu, believer, kumtundu kwanu kuli matenda anji? Mutafufudza mtundu wanu mudzamva agogo adamwalira marendawa, marendawa, marendawa. Dzina dzi believer dzakumtundu, makolo adatsegula khomo. Ndimafuna ndikuchenjeza kuti uli ndi gawo ukangolandira Yesu kutseka khomo limenelo. Dzakumtundu dzi believer zimatsekedwa tikalandira Yesu. Matenda akumtundu amatsekedwa akalandira Yesu. Ndikukamba ndena kumtundu kwanu alipo osaona. Ndimafuna ndikuchenjeze, ngati supemphera kuti akumbewu imene idzipitirirabe, tseka khomo kuti matenda amene watsekeke. Ndikukamba ndiyena kumtundu kwanu amisala alipo, adapenga, kumangopenga, kumangopenga. Believer, nzotheka kuti mwina makolo adatsegula khomo, dziwanda dzidalowa, and dzidalowa dziwandadzo, matenda amenewa akuzunza mtundu, akuzunza mtundu. Kamtundu kene kamachita kudziwa akangomva kuti anti awo akudwala matenda amenewo, amachita kudziwa ndithu kuti amwalira ndi matenda amene amapha mtundu wathu. Ndili pano, believer, kuli zakhwerere. Oyera mtima, tamvera. Ana Mulungu amene munalandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, muli ndi udindo ozitseka, ozitsutsa. Pemphera, sala kudya, dzipereke kwa Yawe. Muze Mulungu, bambo anga, agogo anga adatsegula khomo, tidachimwa pamaso pano, dziwanda dzidalowa, matenda adalowa, mtundu wanga kusafala ndi matenda awa awa. Kandi khunyu, nena ndi khunyu. Mtundu wanga uvutika, kandi misala, nena misala, kuti mbewu zako pasadzakhale wopenga, mbewu zako pasadzakhale wamisala, mbewu zanu pasadzakhale wovula, mbewu zanu pasadzakhale matenda awa. Believer, matenda mkulu uyu adachokera nawo mimba, mimba. Ne Baibulo nena kuti atakumana ndi Yesu, Yesu adakanda thope ndikumpaka maso. Mudzulo limanene ife kuti maso ngati amadana nadzo ndi madothiwa, koma Yesu adagwiritsa ntchito madothi omwewo amene ena mkoma amanena kuti fumbi yandilowa maso, sindikuona, maso anga akupweteka, fumbi. Tikukamba za fumbi yeneni, koma zimene zidalowa m'maso mwa mkuluyu si fumbi, koma tikukamba za matope, matope eneni aja ochita kwa kanda atalavula pansi, and padali dzimadothi dzoundanaundana zimene adaziponya m'maso, kumpakapaka, kumpakapaka, kumpakakapa, nkumuza kuti, "M'bale, pita ukasambe." Believer, adampaka mpaka m'maso, kumuza kuti, "Pita ukasambe." Zimagonjetsedwa ndi madzi, and madzi amayimira kupeseka kwa mphamvu ya mzimu. "Pita ukasambe." M'bale uja adanyamuka nkupita ku chitsime, kupita ku nyanja, adapita ku mtsinje nkukasamba. Atasamba m'bale, malemba anena kuti adaona, sadakhalenso woona. Ndipo ataona, wina sadamgwire pa mkono, and ataona sadachedwenso kuchoka ku mtsinje kufika pa Yesu. Ataona, believer, dziko idamuona. Believer, anthu adamzindikira, anthu adakhala naye chidwi. Ukakhala wotsegula maso oona, anthu amakhala nawe chidwi. Ndimafuna ndinene kwa wina, maso ako atseguke, anthu akhale nawe chidwi. Maso ako atseguke, anthu adabwe nawe. Maso ako atseguke, anthu adzifunsana mafunso, ndi ameneyi kapena ndi wina? Tikukambirana mzimu wachipembedzo, mzimu wachipembedzo. Malemba anena kuti munthu uja atachiritsidwa ankayenda yekha. Ine nganiza kuti ankasangalala, ine nganiza kuti maumboni adayamba phulika, ine nganiza kuti mtundu udasangalala, ine nganiza kuti aliyense adagwedezeke chifukwa padali kutsutsana. Akuti yekha adayankha, "Sindidafanane ndi aliyense, ndineyo opemphapempha uja, ndine amene ndidali opemphapempha uja, ndineyo ndakumana naye mamuna wa ku Galileya ndichosera matenda, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya ndichosera khungu, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, chachitika cha mphamvu pa ine." Ndakuti tsiku imene m'bale adachiritsidwa idali la Sabata. Izi Afarisi zidavuta, ndi adamfunsa, "Iwe, bwanji lero pa Sabata opanga zimenezi? Iwe tayankha, ndiwedi iwe udali wosaonadiwe? Zinakhala bwanji kuti upenye?" Ndiye m'bale uja adafotokoza, "Munthu ine adandipeza ndikukanda thope, atachita kulavula malovu, ndikundipaka m'maso, nkundilamulira kuti, 'Pita ukasambe.' Ine ndidanyamuka nkupita kasamba, koma nditabwera, nditangosamba pompo ndidapenya." Akuti Afarisi, mwa Afarisi padabwera kugalukirana, padali chisokonezo, padali mgwedemgwede. Adaukira Adawukirana, padali kusamvana pakati pawo. Afarisi ena adakhulupirira, Afarisi ena sadakhulupirire. Baibulo ikunena kuti akuti ena mwa Afarisi adati, "Uyuyu autipusisa, sadali wasaona uyu, aunama uyu." Ngati chifukwa chakutsutsana kumeneko, chifukwa chakukangana kumeneko, mpakana kagulu kena kadayitanisa makolo. Believer, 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 zinthu zidafika pawese chifukwa chakupenya kwa wina. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, tili dziko lozunza imene sikondwera ndi kuchira kwathu. Believer, pali anthu ena ku dziko kuno satifunira zabwino. Zathu zikayenda, iwo zimapweteka. Amangofuna kuti ena adzitigwira pamkono, amangofuna kuti ena adzitizunza, amangofuna kuti ena. Believer, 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 ku dziko kuno kuli anthu, kuli anthu safuna kuti tichire, safuna kuti tikwatidwe, safuna kuti zathu ziyende, safuna kuti timasulidwe, safuna kuti tilemere. And zathu zikayenda, kuli anthu ena ku dziko kuno zimapweteka. Awa tikuwapeza m'passage, tikuwapeza m'passage. Ena mwa Afarisi akuti, "M'bale adali wosaona ndipo chozizwa chamchitikira, chisomo champeza." Ena mwa Afarisi akuti palibe, kuli chingwedengwede, kuli kusamvetsetsana, kuli chisokonezo ku ofesi ya maloya. Ku ofesi ya maloya aliyense akupereka no mlandu umene ukhaledere. Wina kuti, "According ndi section number chakuti chakuti iunena motere." Anthu akutanthauzira amene angatanthauzire, koma akuluakulu ophunzirawa, alabi awa, malemba anena kuti adasemphana maganizo. Malemba anena kuti adatsutsana kwambiri mpaka anadayitanitsa makolo ambale amene adali osaona. "Kayitaneni mayi achabwere kuno ndi bambo ake." Mpaka nadapita kayitana, kapa adapita pachero, kapa adapita galera, nkayitana, "Tabwerani kuno." Anthu aja adakhala pabwalo. Funso adamba kwakwidzinga ngati alola nkhani: "Tatiuzani, tatiuzani zoona za mwanayi. Mwanayi ngwanu, tafotokozani zoona pano. Munenanji za iyeyi? Ndi zoonadi kuti ndi wanu ndipo adabadwadi osaona, kapena angotipusisa?" Kuteko matenga ngati akupusisidwa, osadziwa zidachitika dzenedzene. Ndiye makolo aja akunena kuti, "Chinthu chimodzi ndichidziwa, uyu ndi mwana wanga, anabadwa osaona, koma mmene aonera, mmene apenyera, ah, ineyo sindikudziwa. And musavutike nkundigwidzingani mafunso. Munthu amene apenyayi si mwana, amene aonayi ngwamkulu, ameneyi amatha kunena, ameneyi amamva, ameneyi ngwanzeru. Mfunseni iye, ayankha. Musabonere ndi kundifunsa ine, musazunzike ndi mafunso pa ine, musavutike ndi ine." Believer, makolowo adayankha chonchi chifukwa anadziwa, chifukwa meeting ya Afarisi amanena kuti akangovomereza china chilichonse, tinchose mu mpingo. Kuteko, believer, tikamapanga, tikamanena za Afarisi, tikukamba za akuluakulu achipembedzo. Adali mabishopu awa, malabi awa, amene ankadziwa kuwatanthauzira bwino kwambiri mawu. Afarisi adayigwira lamulo yawa. Afarisi amakhulupirira mabuku aja Mozesi. Afarisi awa ndi akatakwe, madolo awa omwa Baibulo awa. Afarisi awa ngachipembedzo awa. Afarisi awa malemba kuti ako ankatchuka ngati achipembedzo, opembedza. Kutako chimene chidavuta kwambiri ndi kuzindikira kuti Yesu ndi ndani. Chimene chidavuta kwambiri ndi kudziwa kuti pakati pathu pabwera Mpulumutsi. And chimenechi chidabisikira awa achipembedzo awa. Malemba anena kuti makolo aja adazindikira kuti afuna kuti akole, ndiye iwo adayankhanso mwachikulu, "Amene achirayi ngwamkulu, si mwana ye, mfunseni. Koma chimene ningayankhe pano, adachoka m'mimba mwa make mu asakuona. Koma zoti apenya bwanji, ampenyesa ndani, mfunseni iye, mfunseni, akuyankhani, mfunseni." Oh, haleluya! Ndi Afarisi aja akumkwedzinga ndi funso. Adafunsanga, "Iwe wati udapenya bwanji?" Ndi nyamata akuyankhanso, "Munthu uyu adakanda thope, matope mukuona kukanda amene ndikundipaka mmaso, munkundilamulira kasambe. Ine kupita kasamba, pompo maso anga ngwe, ndikuona, ndikuona." Ndiyakuti ulemekeze Mulungu, chifukwa munthu amene apanga zimene zingochimwa. Ndi nyamata kuti, "Ah, ah, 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 ah." Mbali imene ndekuti ine isandikhudze, isandikhudze. Kangochimwa kachokera kuti, ine sandikhudze. Koma chimene ndikusangalala nacho, dzana sindali kuona, dzulo nimavutika mayendedwe, koma iye atalamula, ine ndili pano lero, maso anga ali ngwe, pano ndiupenya. Inu ndikukuonani madala inu, ajemusenu madala inu, ndinu amimba ikulu, ndikukupenyani. Kale sindakukuonani, koma lero ndikukupenyani. Koma chimodzi chokha chimene ine ndichidziwa nchonena kuti munthu ameneyi, munthu ameneyi si munthu wamba. Oh, haleluya, haleluya! Adamfunsa, "Uri bwanji iwe wochira iwe, iwe amene chozizwa chakuchitikira, unenanji za iye?" Ndiyakuyankha kuti, "Ine ndikukhulupirira kuti amene ndi mneneri." Ajati, "Iye si mneneri amene. Usalekeze na udzingulemekeza Mulungu amene, usamamulemekeze, usamulemekeze." Ne nyamatayi akwafunsafunso, nyamatayi akufotokoza, ati, "Chinthu chimodzi naye ndimachidziwa nchonena kuti Mulungu ngoyera, and Mulungu yosamamvera munthu wochimwa, samvera munthu wochimwa. Inu muganiza bwanji za iye? Inu muganiza kuti iye achokera kuti?" Ni aja Farisi akuti, "Sitikudziwa kumene iye achokera." Ndi mnyamata uja wasaona uja amene adachita kuti, "Ehe, chozizwa choyamba nchiti?" Kureku chozizwa choyamba nchimenecho. Ngati inu akuluakulu simukudziwa kumene achokera, chozizwa choyamba nchimenecho. Zotachoka kumwamba simukudziwa, zotachokera pansi pano simukudziwa, zotadabwera bwanji simukudziwa. Ngati simukudziwa, bwanji mulimbana naye? Ngati simukudziwa, bwanji mukutsutsana naye? Chimenecho nchozizwacho. Maso anu atsekeka, simukudziwa kumene achokera. Bwanji mufuna muyipusitse dziko? Bwanji mukutsutsa zinthu zimene simukuzidziwa? Bwanji mukulimbana ndi zinthu zimene iniyo mulibe nazo mboni? Mukamati, "Ayi, amene ngochimwa, ayi, ayi, amene ngosayenera, ayi, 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 ayi." Nyamata adayamba kuphulisa uthenga. Chodziwika ndi chimodzi, kuti Mulungu ngolungama, amamvera anthu oyera. Ine ndikukhulupirira kuti mbambo ameneyi, mneneri ameneyi, ngolungama, achokera kwa Yawe. Pompo pompo Farisi kuti, "Iwe munthu wobadwa wochimwa ngati iwe, kutchali chisukudziwako, udindo ulibe ngati iwe, ye ungati ufuna utiphunzitse iwe? Ufuna utiphunzitse? Ife dachokera kale kale tikupemphera. Ungandiphunzitse chani iwe? Eh? Iwe ngati ufuna kukhala ophunzira wake, khala ophunzira wake, sife ye. Ufuna langiza ife pano? Ufuna?" Kudziko kuno, mwana Mulungu, kwadzadza anthu achipembedzo tere. Bilifa tikunena kuti mzimu achipembedzo. Ndi akuti adakumana naye Yesu. Haleluya! Gulu ndi Yesu, gulu. Oh, haleluya! Taya pano simathamanga bwanji? Adakumana ndi Yesu. Tikamawerenga vesi namba 30, 35, chidachitika nchoti amuna aja dzidapweteka, adamtaya kunja, ndekuti adamchosa mu mpingo, osamuwerengeranso, kumtenga ngati wopenga wa misala, akunena zobwebwera kwambiri. Ndi adakumana ndi Yesu. Vesi namba 30, 35 ati, "Yesu adamva kuti adamtaya kunja, ndipo pakumpeza iye adati, 'Kodi ukhulupirira Mwana wa Mulungu?' Ndi akuyankha iye, 'Ndipo ndani iye, Ambuye, kuti ndimkhulupirire iye?' Yesu anati kwa iye, 'Wamuona iye, ndiponso wakulankhula ndi iye ndiyeyo.' Koma iye anati, 'Ndikhulupirira, Ambuye,' ndipo anagwada, anagwadira iye. Ndipo Yesu anati, 'Kudzaweruza ndadza ine ku dziko lapansi, kuti iwo openya apenye, iwo osapenya apenye, ndi kuti iwo akupenya akhale osaona.'" Pamene panikhudza pabwanja apa. Ndipo Afarisi ena akukhala ndi iye adamva Yesu akunena izi, "Kodi ifenso ndife osaona?" Yesu anati kwa iwo, "Mukadakhala oona, simukadakhala nalo tchimo, koma tsopano munena kuti, 'Tipenya,' tchimo lanu likhala." Believer, dzavuta, dzavuta. Afarisi ena ndi Yesu maso paphapha. Yesu adakumana naye mnyamatayi atamchosa, atamtaya kunja, atamchosa mchipembedzo. Ndikukamba ndi ambiri atanena choonadi, adawachosa pa chipembedzo. Believer, ndikulimbikitse, akakuchosa pa chipembedzo, sadakuchose pa ulendo wopita kumwamba. Aleke akuchose pa chipembedzo chawo chifukwa cha maprotocols awo. Kakamira pa Yesu, kakamira pa Yesu, yenda ndi Yesu, landira Yesu, gwadira Yesu, pembedza Yesu. Samasamala za Afarisi, osasamala za Afarisi. Ndiye Yesu akumuza mnyamatayi, "Kudza ine ndidadza kudzaiweruza dzikoli, kuti amene ali osapenya khale oona, ndi amene akuoneka ngati ngona khale akhungu." Message iyi, believer, adamva Afarisi pompopompo, adamulandira mawu. "Iwe ukutanthauza chani? Unena kuti ifeso ife ndife osaona?" Yesu akuti, "Mukadakhala osaona, tchimo lanu ikadakhululukidwa, koma popeza mukunena kuti mukupenya, tchimo lanu lidzakhala, mudzayipeza imene adzakutenthani nayo." Believer, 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 dziko langa ladzadza ndi ambiri achipembedzo amene Yesu alibe. Ku dziko kuno kuli ambiri achipembedzo, amasamalira za chipembedzo koma sasamala za Yesu, amasamala maprotocol awo koma sasamala za Yesu. Believer, ndimafuna ndilise khwerere, mwana Mulungu, ndimvetsere. Samalira Yesu, pembedza Yesu. Nyamata wasaona adapembedza Yesu, nyamata wasaona adapenya adagwadira Yesu. Afarisi ndi chipembedzo chawo, Afarisi ndi maprotocols yawo adasemphana ndi chimene Khristu adabwera. Ambuye Yesu adanena kuti, "Ndadza ine kuti amene amadzithemba, amene amadzinena kuti ngopenya, akhale osapenya, koma amene ali osapenya kuti maso awo atseguke." Chimene chidachitika, Afarisi awa adali akhungu pa Yesu. Mundimve, mwana Mulungu, mabishopu achifarisiwa adali akhungu pamaso pa Mulungu. Chipembedzo chidawapha, chipembedzo chidatseka maso, chipembedzo chidasokoneza. Chipembedzo, ndikunena chipembedzo, believer, tamvera, mzimu wa chipembedzo umasamalira kwambiri za chipembedzo, za chipembedzo. "Mpingo wathu timatere, timatere, mpingo wathu." Believer, si mpingo wathu, koma malemba anena kuti tipange chonchi, eh? "Mpingo wathu timachita izi, mpingo wathu timachita izi." Si mpingo. Funso ndi limodzi basi: ndinu obadwa mwatsopano? Mudamulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu? Are you born again? Tiyamika Mbuye muli pa udindo according ndi chipembedzo chanu. Are you born again? Tiyamika Mbuye ndinu mayi wa chigwirizano, mumavala bwino kwambiri. Funso ndi limodzi: are you born again? Mudamulandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi? Ambiri adalandira chipembedzo, ambiri adalandira maprotocols, ambiri amasamalira zawo zawo, sasamala Yesu. Ndi mzimu wa Chifarisi, osamala za chilamulo koma sasamala Yesu. Zidavuta bwanji? Salemekeza sabata. Kudziko kuno, mwana Mulungu, sabata sikampulumusa munthu. Ndinenepa mobwereza, believer, kusunga sabata plus Jesus ni mparadiso, koma ambiri amasunga sabatayo koma sasunga Yesu, imene livuto ikulu kwambiri. Akhoza kukhala mmama mpaka na madzulo wasagwira ntchito, asunga tsiku la sabata, koma akangoti amasula zoyipa zimene amachita, zi believer, tamvera, pamaso pa Mulungu ndi palero ndi 0 pa 100. Mama mpaka na madzulo malo amodzi, kumunda osapita, business osapita, shop osatsegula. Bwanji? Ndi sabata, ndi sabata, ndi sabata. Ikakwana 6 koloko akuitana chibwenzi, "Tabwera kuno, nakusowa." Ati sabata yadusa. Muganiza kuti munthu akapulumuka chifukwa cha sabata? Chinzimu cha chipembedzo chimapha. Believer, ndikulimbikitse, sabata sikampulumusa wina, koma munthu akapulumuka amene akusunga sabata nasunganso Yesu. Ena mudzapeza chipembedzo chawo amasamalira kwambiri ndodo, ndodo kuyera, ndodo mbe kuyipukuta, kuyigulira polish, kupukutapukuta ndodo, kuchita kung'ezimira thabwa lake amene hadudu akayigwira m'manjamu, nkhope yanu kuonekera ngati glasi, ndodo yoyera bwino kwambiri, koma mitima yawo njosayera. Akazifolo yekha koma ndodo m'manja daily, akalawa. Mzimu wachipembedzo, believer, umaonongetsa zinthu. Mzimu wachipembedzo, believer, umachedwesa. Mzimu wachipembedzo, believer, umaonongesa. Kuyenda ndi ndodo si mparadiso, koma kuyenda ndi Yesu. Amapita ndi ndodo kwina kulikonse, koma Yesu sapita naye. Amapita ndi ndodo mphiri, koma Yesu amansiya. Amapita ndi ndodo ku msonkhano, Yesu amansiya. Believer, ni mzimu wachipembedzo. Ndinena kuti ndodo plus Jesus, mparadiso. Ndodo payokha minus Jesus ndi gahena. Mundimvaka? Ena mudzapeza ndevu, ndevuzi, ndevu. Oh, haleluya! Azisunga ndevu, kuzisamala ndevu, mumpala mwatameta bwinobwino. Ehe, bwanji? Chipembedzo chathu ncha ndevu, ndevu. Tamverani, kusunga ndevu minus Jesus ni gahena. Eni ndevu zimenezo dzikayaka kopya. Tamvera, ngati sulandira Yesu, koma kuti ndevu zanu zisakayake, ta believer, landira Yesu kuti adzatetezere ndevu zako. Kwadzadza, kwadzadza ma protocol azipembedzo. Timarere, timarere. Ena amapemphera nsapato atavula, atazitaya uko. Tamvera, kuvula nsapato minus Jesus, believer, tamvera, mapazi ako akapya. Koma ukagwirisa ntchito Yesu plus kuvula nsapato, mparadiso. Ndikulankhula ndi wina undivomereza. Ma protocol achipembedzo amatsata. Timarere, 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 timarere. Mpingo wathu, ministry yathu, timarere, timarere. Ehe, kusamba motere, kugwada motere, kugona motere, kuyenda motere, kuchita zotere, zonsezo amachita, koma Yesu alibe. Kuchita zonse minus Jesus, kuchita zonse kumtaya Yesu, palibepo moyo. Chinzimu cha chifarisifarisi, chinzimu chovala mkanjo, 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 mkanjo kulikonse, chinkanjo cha white, mumtima mwache mwatavala chinkanjo cha black. Mkati mwache muli nkhwidzi, mkati mwache muli kuyipidwa. Bwanji nzanga dzikumuyendera? Bwanji nzanga nyengo zache zasintha? Koma mkati mwachemu atavala cha black, kunja ku cha white. Believer, mzimu wachipembedzo. Mawa mundilondole. Atate, ndikukaniza chinzimu ichi chimene chachedwesa anthu, mdzina la Yesu, amen.